Bisa ya? Bisa? Oke, yes. Hai guys, kembali lagi ke channel Juara Kemuda. Kita mau review Excel AIO ya. Ini di serinya di i3 generasi 11, RAM-nya 4 GB, di satu panel. Nah, ini customer kita orang Ngersai sudah belanja di kita itu sudah 8 kali. Ini ke 9 kali, tapi usernya minta upgrade SSD 256 GB ya, NVMe nya. Nah, kita nanti kasih tutorialnya cara masangnya SSD NVMe ini ke AIO ini ya. Kita buka dulu ya. Nah, kalau di seri ini harganya murah sekali. Kalau di seri ini karena harddisk dia murah, kalau langsung SSD ya harganya mahal. Makanya solusinya itu upgrade sama SSD. Upgrade SSD sendiri kalau sama SSD sendiri sama aja ketemunya. Ya, lebih murah ini. Kapasitasnya lebih yang bawaan SSD itu layarnya 21,5 in, kalau yang harddisk 23,8 in, jadi lebih besar ini. Nah, ini kan kayak gini, kita buka dulu yang kotak ini, kita buka dulu sama ini. Kayaknya di video yang lalu kita sudah pernah upload ya, tapi nggak ada yang ngomong. Nah, kali ini saya yang ngomong. Nih, buka dulu ini. Ini tutorial lebih jelasnya lagi, cara update-nya ya. Jadi jangan skip, jangan di stop sponsornya, biar saya bisa buat video-video yang banyak. Amat sekali ya, seri Acer ini paling gampang dibandingkan seri Asus sama Lenovo. Ini kan ada model kayak gini ya, ini bisa dibuka, tapi ini juga bisa dibuka. Untuk upgrade SSD nya jangan buka yang ini ya, cukup buka yang ini aja, yang paling bawah ini yang muncul ini. Kita pakai alat ini ya, kayak biasanya pakai alat pokoknya plastik kayak gini, pakai gitar juga bisa. Nah, ini pojoknya ini kita sampai gini. Nah, ini sudah kebuka ya, sudah kebuka ya. Ini platnya ini kita buka karena soket SSD ini ada di sini sama memorinya. kita lebih baik bukain semua bautnya ya, bukain semua biar enak. Nah,
ini bisa dibuka. Ini baru bisa dibuka ya, karena baru satu nyempit. Nggak bisa dibuka. Nah, ini ada satu di bawah disk, makanya nggak bisa dibuka. Kita buka dulu ya. Nah, sudah bisa buka. Nah, ini soketnya double ya, memorinya ada satu, cuma ada soket lagi kosong. Nah, tempatnya SSD NVMe ini tempatnya, ini tempatnya SSD ini. Nah, kali ini kita kasih SSD Team Elite ya, NVMe, garansinya dia 5 tahun. Kita pasang ya, kita pakai Team Elite kenapa? SSD nya ini bagus sekali kalau Team Elite daripada yang lain. Nah, ini soketnya ya, ini soket SSD NVMe nya, ini WiFi nya, ini kita tancapin di sini ya. Nah, kalau Acer itu biasanya nggak ada baut ini buat untuk SSD nya, kita kasih baut sendiri yang kecil-kecil itu. Kita carikan dulu. Bautnya itu bisa masuk di sini bawahnya, biar SSD nya ini nggak lepas. Situ kita pasang ini platnya. Nah, ini SSD nya di sini. Nah, ini ternyata bawahnya ini memori. Kita pasang ini ya. Ini disknya, baunya beda. Ini kan posisinya Windowsnya, ini kan posisi sini. Ini kan posisinya Windowsnya Windows Ori. Windowsnya itu masih ada di harddisk ini, di harddisknya. Nah, nanti kita cloning ke SSD-nya, karena SSD-nya kan masih kosongan. Pasang ya kan, jadi tinggal nantikan casingnya ini aja ya. Casingnya ini nggak ada bautnya, nggak bentrok. Harus di sini dulu, harus posisi gini. Langsung setraikan gini aja. Ya, pokoknya sudah rapat, sela-selanya sudah nggak ada. Ini bukan keset ya, ini bekasnya rapat ini. Bisa nanti dikasih puas bisa.
kakinya ada 4 baut ya, ini kakinya buat kendaraan. Belakang dulu ya. Ya sudah. Kita pasang kakinya ya ini ya. Nah, buat untuk install nanti. Ya. Ini ya. Nah, karet kakinya lepas dulu. Nah, karetnya kita tancapin lagi.